Na gabe do anggo keluarga ni boru Siburian i sian dongan pitu, maaf, onom laemuna, tolu paribanmuna. Asa songon i ma nian. Ro tu pomparanku, i do halak namboru na hinan. Sahat tu dongan gabe, tu tangiang Tuhanta, i ma tangiang nami. Dapot ma dongan tolu di hamu anak, tolu boru, jala simalomalo. Ndang simalomalo, na malo. Jala na serep marroha. Jadi hatangku lae, tos tu hamu na dua. Sai ganjang ma umurmuna. Asi roha ni Tuhanta. Pintor hatop ma mangabingabing ni on borungkon. Asi ma rohana, Amang. Pintor tamba goarmu laengku dohot itongku. I ma hata sian hami. Mas pir ma tondi tu laenta i dohot tu namborunta i. Anggo keadaan yang lain. Tu dipersiaphon ma kursi da. Sian na dao rohami tuson. Keadaan so na borat do nian, alai na memang anggo laengkon, ingkon baenonku do tu si Bajuk nama, borat ingkon tondi, sai pir ma tondim, laengku. I ma mangiringi ni on, anak, angka berengkon, beberengkon sude. Jadi songon i nangkin ito. Usahahon hatop PNS parumaenmon nimmu. Ho do naung gogo mandohi. Jadi, baik kali, baik tahu mah. Jadi, songon i ma ito da. Sai pir ma tondim. Ate, mangiringi parumaenmu na burju boru Situmorang on. Ate, makanya kami apa nami do tong. Asa hatop di mana dibikin dorang. Asi ma roha ni Tuhan, Amang. Ate, ito da. Iya. Horas. Horas. Miring do muse bototo. Ya, aha na tu parmusiangan, ingkon tinggi do. Iya. Na bodari ma lunas. Andes. Andes. Lanon, di laengku do, ibotongku dison. Molo tung pe hurang bolak do, molo tung pe hurang ganjang, bata hita ma mandok na bolak, hita mandok na ganjang. Asa lam tu bolakna pasupasu di hita sude, lam tu ganjangna ro umur di habangkangan. Nuaeng pe, ba, uli ma roha ni i, laengku do, ibotongku, tampehon ma, tampehon ma. Marhitehite ulos pansamotan, anggiat ma i masih. parholongolomuna. Na sian amanta pangula ni huria, songon i ma nang dohot sian angka natuatua. Gomos ma tiop hamu i, asa gabe boi hamu songon na hinirim ni rohanami, gabe generasi penerus mamboan goar ni amangboru dohot namboru dison, songon i ma nang dohot hamu hulahulamuna. Nuaeng pe uli ma rohamuna, manang na songon dia pe on jempek ni on dohot metmet ni on, uli ni rohamuna i do na sangat penting. Songon i ma hata sian hami, nuaeng pe pasahat hita. Las di sadari on ma lae. Sisaro dengke siangkringan i. Pasahatonnami songon mandar. Mandar hela ma goarna. On godang do artina. Manang na tu dia pe hamu maradat, boan hamu ma. Baik di ulaon ni hulahulamuna angka marga Situmorang di dia pe. Nang songon i hamu angka na mardongan tubu. Pangke hamu ma lae, jala dalanmuna ma marguru marsiajar di hita di paradaton Batak. Alani i, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean Tigaras. Pasahat hami annon mandar hela on. Sahat ma lae tu panggabean, sahat tu na horas. Oke. Ianggo mandar hela on, nunga so jadi boanonmu tu marpujian i. Jadi satongkin da, adek da, unang pola merek be hamu. Satongkin do. Aja dibuti. Sude hamu tampunak ni Sibaganding di atas ni pangiringan. Ingkon horas do hamu na marhahamaranggi asa tongtong masipairing-iring. Sahat solu sahat tu bontean. Hupasahat hami ulos sitorop rambu on. Leleng hita mangolu, sai sahat saor sahat tu panggabean. Pasahat. Pasahat, pasahat. I do. Masuk tuson, Amarja Penda. Amarja Penda. Amarja Penda. Masuk, masuk. Anggo goari marlimung bah. Marlimung. Sai puli di atas ni Sitapongan. Sai ro ma tu hamu angka na uli. Jala dor dohot angka pangomoan. Marsada dua tolu, sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng hita mangolu, sai sahat tu ompu ni na horas. Ima tutu. Kasih ulos. Pasahat. Ya. Nggak usah disalam, salam kopi aja. Oh, bahasa. Ala so marisi. Molo so adong jalang-jalang marisi nang pola. Oh, nggak huboto hian. Dison do hami angka bapa parahut lae. O lae Sinaga, parahut. Dison hami ro angka laemda, angka hulahulam, angka paribanmu, dohot angka namborum. Jadi parhiteannami do. Mansai las situtu rohanami di laengku dohot di ibotongku, nang di amangborungku dohot namborungku. Marhite-hite on, pasahatonnami ma annon ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat ma ganjang barita gabe, jala sitorop pinompar ho lae dohot ibotongku. I ma pinta-pintanami. Jala dohononnami ma songon hata ni situatua. Tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho lae dohot ibotongku. Tubuan boru, donganmu ma i sahat tu na saur matua. Ima tutu. Pinantikhon hujur tu tapian, manang di dia, manang tu dia hamu maringanan. Sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean ni Tigaras, hupasahat hami annon ulos parhiteannami, tangiangnami tu Tuhanta. Sahat ma hita panggabean, sahat tu parhorasan. Musik.